Jingkah pha eimusah uva Pathen thangvah in um hen lang, tu jingkah pha na hi. Kei le ka inneipu le ka chapa hon hi Molding vangkho a tunia hi kanu le kapa in chang avoh hon ding ahin. Keiho jong hi nikhat nini um dinga kalsong ding kahiuvin. Tu jingkah a hi kachena diu hiche auto a hi kache diu ahin. Auto hi kaloipan ahin tol ding ahin. Tuni hi nilhum keiya vlog kahin bol diu ahin, lungset tah in gunchu tah in eina vetpi diuvin viewers ho kahin tem uve. Tua hi in kadalhah uva, Molding kajot diu ahitan. Tua hi sa ima galah uving kating. Khat katia sa natong ho ding kagahol diu, chujou tengle khosung lang kajot paipai diu ahitai. Lunglut tah in vlog kabol ho hi eina vetlhungpi diuvin kahin tem uve. Kichan chu auto katol hon jeh a vlog jong kisem theilou ahin. Ti ho hi thinglhang lou kache hon a mun ahin. Tunia hi kanu te lou changva kagakon hon ding ahin. Mi tamna dinga bou kagakon hon ahi. Masanga che hon kidel pha jou lou ta. Gamla gotui. Tia kanunga kikhai e. Sakhao khat kakousah le. Lel dan na. Lel vang um tho e lou kon. Nom hi be. Hung su da. Ana ana in. Lamcham kalhung hon in. Nu san lel tho hi. Hello guys. Langa lou bu vom kimu khu. Chu khu kanu te lou bol ahin. Chu hi lou jao ahin. Ban nei cha in vet diu hi. Chang at loi jong um nalai in. De tunia hi chang farm. Chu ai eng chang farm. Thinglhang lou. Noma nom jeng chi. Chu hi. Chang hong fresh thet thet in. Chu. Ai ho lou bu hin. Chu chang. Langa kem kido khu. Sachan na dinga do hi. Chang ho. An nei chan nga ve te. Che nu Kimin chang a ne. A mi khan chang ja min. Nasatah a kache lhonin. Ahile sachanna lampi a dinga bol ata. Tang o. Kanu hung suh in. Thim lha jeng e ti ta. Ya ga kai nai te. Nom nasa e lou lhun phat na cha. Fresh thet nasa ham. Nom cha na. La sung khu. Kol hon mu le ho vin te na. Nasa mong mong. Sung kipotu kiti chu chu khu hi sung. Sung noiya khat um a, achunga khat um kit. Lai chunga khu, tila cha vompi na to ji. Vompi na to a, cha noiya khong ma um khu. Na kilo a na neh ji hi. Tua lou kalhun hon dei tan. Ban nei cha a, in vet diu hi, tuni kakimanchahna ho. 2025 a dinga, kanu le kapa toh gasu. Tuni tin ijat chang kivodoh a, itobang ham ti chu gasei u tele, hin veu te, ban nei cha a. This ginger, thinglei kiti chu chi hi. This is beche. English a kahepoi. Organics. Organics mong mong hetai so vang. Thing ho organics mong mong har imacha umlou. Thinglhang pa har. Chi hotel malcha. Ti ho hi malcha hi. Hotel malcha, hotel. Lou kalhun hon dei ta. Hiche hi Brahmaputra vadunga lei chu ahi. Nasa mong mong e. Lou kalhung lhon tan. Ladies finger iti u hin sappao a. Tuni bu le me hon nan. Chu hi ladies finger iti a le. Tu chunga USA teni chu kaseipeh le. Nui ja kei hon. Min ataba ang kei hon. Ring che lou din network umlou. Chu kan choi doh. Tuni lou kon ho. Ban nei cha in vet diu. Chu kapa. Lou neipa. Tuni District Level Chavang Kut 2024 dan ahi. Kan la le. Tua taona man le. Tiu hin. Tua hi. Phailei chang, phailei chang katin, thinglhang chang. Vohna diu hi. Nunga na kigen le, tuni a pang dinga, na kingaito dihset ho, ngailutna hi umin, na chunga toh le. Kapan maicham, chang vohna dia maicham sem hi. Aman Pathen henga katdohna eineipi paipai jeng diu ahi. Tua hi kabepa. Kapa dinga bepa ahi, aman taona eineipi diu ahitai. Tuni chang kavohna diu chu, chu khu ahin. Che, katupa pu. Ama hi. Tupa len pen. Kapupa. Kani, bechanun cha hom hin, che Kou Thangboi. Che kapa Chung. Nom nasa de tuni, pu neo chang vo. Ijat vo doh diu ve? 150, 60 ho. 150, 60 na. Ka mel chiu te na. Tuni chang vo. Nungah khat hung jao ve ma ong nalai e. Ka naonu he si khanu. Chang vo kipan ta. Chu ka gollhang pun chang vo e. Pol lah. Pol lah chu ka um nom lou chu, okay. Chu, chu, chu. Pol lah pa ngan ta he. Chu. Chu koi jeng ta. Tin kila la te ta. Ina na ti go. Ole. Ina na ti go ha. Ka bel la la le ni be le la ta. Ka bel khat la le ni. Tui bel la tui khon la di om le ve ta. Tui bel la ni. Kong tang a den kyo na na. Kong tang, veranda kong tang den ta. Tang bo ho. Thing vang chut chai diu ta he. Ne. Thing chut chai diu hite. Lou ken dan dan cha. Chu ka loinu in muchi tu na he a lai la. Thang nge. He pa thing vei li lou da ha. Thing vei li lou da ham. Ipi dan phu o. Chu mi um a chu. Noi langa. Tu pala chang chang. Lou ken dan dan chu. Gollhang Henpu. Changphel pa pang e. NC langa kona hunga chang hung pu. Mun ha ya hena. Mi kon tam ha. Tu, tu, tu. Tunia dinga sa, ser 15, asung puma ser 16, boiler puma ser 17, ser 8. Thupa son chang pu sel pu. Nom nasa, hese. Tuni tabang a, hi amu amu um talo. Kei loinu bou ka vet ji he kei hin. Hat no, hat nei. Thu ga dong te ma he. Tuni na pute lou a he, chang na vo an hung ham o. Henge, henge. Special calling. Outer call a hung dan he. Tu ta na keng ko kisi. Tuni changva nung hi nom nasa na. Nom e. Nom e. Mongbung a kona ngai he jong. Kipa um e. Sanghol bal hung na nei lou nau. Bitai kam min gin tai. Na fel mo mo, na zipper chu kihong thei, kikha thei lou na. Always time ready a. Koi chi du tao hele ta ta. In langa. Koi ong. Thangpu. Thangpu te. Hey, put it, put it. Yo, Pu Thang. Nom nasa na. Ano ni, mi yong kita mana. Vohsa na, na ne di yenge, Pu Thang. Kei nao, nom nasa na mana. Tua hi khatvei dinga tui donna ka nei uvin. Khatvei hin kap le le kit ning e cho chang phet. Chang hi jat bou um nalai. Tukum hi keiho lou a hi District Level Chavang Kut 2024 kaman u ahi. Ti o hi, guest ho hi, hi Lamjoi, Houbung. Tanga hom me hon na ding. Mei kiti kit ta. Panel boiler sem. Lou. Khatvei, tuni lou neinu ga hou kit. Tuni chang na vo hin thanom a hena. Ka thanom e, ka kipah mama jeng e, Pathen lungsetna jal a, khu hulse a kivo thei da hi. Changvo ho chunga ipi nasei nom a? Changvo ho jong ahat thei mama ve, kipah um uve, changvo ho jong eihung gel khoh te jin. Ale tuni ankong na chohpeh na chate ho chunga le. Ka chanu chunga jong ka ha kipah behseh e, ale adang ho jong. Mun gamlha tah a um a, eikhohsah lut lut lhon a, sa chohna a jong 5000 hel eihung thot. Na kipah mong mong na le. Achunga Pathen in phatthei boh jing hen. Dang la. Na chate la na koma um ho chunga na lunghang hang am? Ibola ka lunghang dai, chate chunga ibola ki lunghang dai. Na kipa am le tuni na chate um kham kham in chang hong vo he. Um kham kham ta chang kivo khom a. Na mo te la? I mo jong khat seh seh ta bou kivo khom he, tuni ka chang vo he. Kum kit thang kit le i bol thei le. Ta bou ka kivo to ne ti tang. Ama khat seh seh, ami athum na to bou ka um khom a ka vo hi. Na kipa mong mong na le. Kipa ma len te ni um hi jong le. World a dia mai alen pen. Ka lou a dinga mai len pen ahitai. Ka auto tol pau ma tuni ha pa ne. Bu. Chu a choi a. Mai chu tui lheh jeng in ten nati ai. Tui ta ne le tui ding lou ha ne. Len na sam neo na sa. Len mong mong. Hoilai mai hai? Karbi Anglong mai hi na. Karbi Anglong mu ding mai. Hoi pen vetsah teng. Ipam khat ta kilo e. Na, na sa mong mong e na. Advertise kan bol he. Nan ki order the tama tam he. Chote be. Chote be. Soi 50 tabang na kio la mi ni mi thum ni kham de. Hi ve, ma ho. Pan la pha kit ta chu de. Kanao vin, chu kei nu ya thum chan na nu hin. Di chan na nu hin. Ma hin. Thum sot min. Ka loi nu hin. Me de se me. Changphel pu hung hung ngeng ve. Tu, ka nu len chapa a len pen ko u Thangboi. U cha ka hi ve keiho. Tuni Pochury ho ga ve u te. Chapne nang pi men hon ha. A same. Chaplin nang la. Tui na de. Asa tui lou le vang na. Nam nu nang pi na boi pi ham? Malcham e. He gang nang pi na boi pi ham? Na vet ham? Ma ha, mess manager he. Ka gang ko. Che cha ki om kit ta. Khat ve hin ban ve. Ijat na ba don na de? 150. 150. Nang pi na boi pi hai no? Punin, punin! Chang hi a kijep toh tai. Tuni a dingin. Chigol hang malal. Pa malal. La, sepai form kivon hi chapa va mang. Chapa va mang. Changphel pa ho ga kap nai te kha. Changphel po mi hi ja. Katama, katama tuni lou kon Karbi Anglong sunga lai khu at lou lai themcha khat a um in. Tio thing. Ahin tia hi, hin kipo ji hin. Changphel chom ho pon pho vin, hat thei vin. Lang khu, chung lang pe khu um nalai ahi. Lai a, lampi tabang ga kimu a kona chung lang sese khu um nalai ahi. Khol vang a let jeh a chang hi kimudoh behseh lou ahi. Golhang a kal in chang an po e, tua kha. He Pu Thang, ijat kivo doh na de? Na ginchat dan a. Het thei lou ta. 150. Akal ijat kipu doh de tuni? 150. 150. Oh. He Gou, ijat na ginchat na? Tua hi, tin 100 val le te. Tin 100 val le te. Langa pa, ipi abol tam khe talou, abu set gu. Pi ho pai them them a ko na he chang. Min mal chapom ho. Che cameraman pa ka he. Tunia chang vo ho la, lim la le la ka pan he. Ala ipi style ta le, Henpu? Ye, tai bol a changpul bai dom he na. Oh, changpul bai na. Kong na lo he. Ya, so new technology. Thinglhang pa na. Thinglhang technology. Pahar ka. Pahar ka technology. La chapa wa mang pai pon tho. Bible a um chapa wa mang pa hoi di chen. No mai tuni chang vo he. Hello. Karbi Anglong a dinga record ta tuni chang kivo he. Media team. Tia hi chang ta kha. Tia. Hi chang vo kichai deh deh tan. Hat mong mong ve tuni ka lou va kon ho. Ni 50 val ka kisuh to u he. Tua hi bu le me jong kihon min gam tan. Chang vo ho jong kichai leu bu khat vei ne uvin ka ting. Bu ne kichai chai le jat pan diu he. Lang ho, hi tuikhai ho hi ve ma ho, tuikhai party ho na Malsom. Hello guys. Tuikhai party ho hi ve ma ho hi. Langa hung ho ko Sara. Hina ka dop pi di ta mo Sara. 2042 a dinga chang vo chai na pen ti bai na. Ba langa pana ko chang an. Lai ko ko lo ba. Ena ka ja. Tam lo ta na. Tam lo la chu. Nom mong mong e tuni chang vo chu. Mi jong kitam in. Neh le chah bol ho jong fel uvin. Aban in vet jom kit diuvin. Viewers ho. Ning ten ana ngah kit nate. Dun jong he. Ni dan dan a hui tu ma ka tong he. Chang vo ho hui tu ma ka tong he. Hai, Popo. Hai, Molding Gothong, Popo. Hai, Papa. Pa le Lisa. Songkol Pola, Thangpu. Pai Von Kivon Ko Henpu. Bana ding post pai van ki bang Thangpu. Hat mong mong ve chang vo ho va. Hello. Drone nei lou ve. Drone ha, drone ha. Drone. Drone. Tua hi chang ajat pet ni he. Tua hi chang chu mun ni a kajat chai uvin. Ijat apha am ti hi kan te diu ahitai. Ka Kuki customer dinga chu tu le be kiti ana kinei ahin, changte pa khu tucha lui mong mong a kanei u ahin. Ma khun tuni chang eite peh u ahi. Tin ijat an te doh am i vet diu tai. Ijat hin te nati a, ga kasei tep te. 150 val de. 150. Tuni kadoh jouse 150 ti soh kei hi. Langa Women Society meeting abol. Pi sei u tam khe lang. Women Society ho. Langa ding ho kanu, abana ho kanao, kei penpi. Ma khu, lukhu khu khu, kapa neo. Ma khu, Hejom, ka u Thangboi, kapa Lal, u cha hi ve. Ma hung kapa neo, ma hung kapa neo. Karbi Anglong Assam sunga hi chang kite hi, hita tina kite a kisim tho ahi. Pot khat, pot ni tia kisim lou. Tin khat, tin ni tia kasim tho ahin. Kampao dan hi jat chom chom a kipao ahi jeh in. Eimi cheh, Kuki cheh kihi jongle pao dan namlhah hi aum soh kei in. Hibanga chu tunia keihon jong chang hi pot khat, pot ni tia sim louva, tin khat, tin ni tia kasim tho e. Hijeh a chu tin ijat kila ham ti chu ajo lang tah teng le result in phondoh diu ahi e. Tua hung kite pan ahin, langa te lou lai khat aumin. Hiche kite chai ding koncha ahin. Ipi hile, achaina lang teng le, tin ijat mong mong um am ti hi in sei diu, chuteng le tin ijat atu ham ti hi lou neinu jong in houlimpi diu ahi e. Tua hi chang kajap chai uvin. Tin ijat ham ti hi akite pet lai tah ahi. Tuni chang pu ho. Chang jap ho hat mama jeng uvin. Tua hi chang hi tin ijat mong mong ham kahin te diu ahin. Mi jong katam mama jeng uvin. Tuni chang kivohna a, akon hi tam pen chang hi mai thei u ti. Lou lhang hoi khat ve hin ve lha ute. Chulang chung langa ho ga lha uvin lhang ho. Cha kona ko ahin po uva, cha hi ahin po lha uva. Cha hi hung lha uva. Cha hi ka lho lha uva. Ajap uvin, jap chai phat na. Cha hi ka te ke ni. Chang bu ho, chang pu ho tuni hat mama jeng uvin. Bu jong ka kihon uvin, vohsa, ti jou pua. Chang hi kan te chai teng le bu jong kan neh kit diu ahi. Lang agal lang ho a ho chu, chang ho jong. Kivo chai gam a, kikoi tup gam a hitai. Lang agal lang a ho, ki-at pan lou lai ahin, ma ho chang ho, dei pen ti ding hitan. Thinglei ho jong. Na ve ho thinglei ho. Lang chung lang gei ho thinglei ho. Tukum 2025 a dinga chang kivo akijapna achaina pen ahitan. Ipi hile kipa umin, tunia gol le dai ho jong Pathen in kataonau, kamaicham semu asangin, tale bepu taona asangin, gol le dai ho jong Pathen in hul thetna eipeh jeh uvin, Pathen kathangvah in, Pathen koma kipa thu kaphongin ahi. Chuteng le tunia chang vo a hung kalsong sopi u le naote ho nabonchau chunga jong kipa thu seijou lou sangtah in kahin phong kit in ahi. Tubana changpang khat vei ga vel ijat ma. Hiche hi changpang ahitan. Hijat hi adim jouvin. Kipa um mong mong e, tuni sopi ho pan na jal a chang ho, chang le mi ho kisutup ma ahin. Tunia ngailut umtah a upa Luna te louva hung kon jouse nabonchau chunga kipa thu kahin phong e, ipi hile lou neinu kanu toh khat vei ga kihou ute, ipi tin ijat tu ham. Hello, tuche hi ahile lou neinu ahin, kanu ahin. Tunia hi nangin che chang lei nabolna ahi, chang tin ijat natu am hello? Tin ni le keh. Tin ni le keh. Ahile thai ijat ho, sum le pai ijat ho nasumang dem? Chuchu nahet, nasei thei talou na. Nakipa am, nakipa lou ham tuni lou na mi hijat nin, sopi hijat nin? Jing e, sopi u le nao hijat nin khosah khotung thang chuteng le thingpi jang lama tute ho ahi, Mongbunga naote ho, chate ho ahi. Khosung mi ahiuvin ihung kithopi jeh un kakipah mama jengin. Imacha le thohna ding jong kanei pon, Pathen achung cheh uva phattheiboh jeng tahen. Amen, kipa um e. Tua chu lou neinu a kona tin ni le keh chang atu ahi ti chu ihe tauvin. Tua hi chang tin ijat mong mong hung sohdoh am ti chu ivet diu ahitan ahi. Tua hi tin ijat mong mong hung doh am ti hi hilanga golhang Pa Janglun in asim ahin, ajo teng le ama a kona report ingai diu ahi e. Chang kivodoh jat chu ijat ham ti hi Pa Janglun a konin na ngailhau tele. Tuni chang kivodoh jat chu abona tin ijat mong mong ham hin seite mo mipi het dingin. Nang hi tin, nang hi ni lang kasi cha hi na. Gel sangin tam lheh jengin tin ni le keh le a, keiho kho a hi um behseh lou hin. Bon bon a hi 150 ahi. Tuang hi achi jong khu tin li tin nga jong um nalai ding hin. Pa umin bon bon a hi tunia kachang vodoh jat na chu 150 ahi je. Pa umin na le. Ahung kon jat hi ni ya hi ta ding nang je. Tong thei jouse 30 kival inte. Teng le chapang ho puma hi mi 40, mi 50 nai lang kahi diu dan he. Nge, anom e, tuni a. Ahile tuni lhacha ho le, an le tui eibolpeh ho, bonchau chunga kipa thu, ipi nasei nom am ga sei o le. Lhacha ho, fel thei lheh jeng uvin na, mi tuni mi tamin, chang vo la lai nang, keiho kho a dinga, tuni mi tam ni pen jong hin lhacha ho, fel mama jeng uvin teng le. Chang vo ho ahiuvin, teng le jap ho, ase ho, apu ho ahiuvin, kabon uvin. Kahat jal uva tua hi mata kajo u hitai e. Ahi, chang kichu thengin bu neh phat hung hi ding ahitai, tua hi. Nop a nop ding ta, tua khana pret. Khana, khana, bu neh phat, bu neh phat ahin. Bu neh phat ahitan, tua hi. Pi le. Nisa nung ngat tua hi, tua hi. Lang to lang lang hi. Nung ngat jo le chan. Nisa nung ngat lou le. Tuni a dinga chang vo hat teni ahi on. Chang na vo ham nang kilim ba? Chang na vo am nang tuni? Naosen nang chang na vo am? Ha? Nga na khoi jo nang. Tuikhai ana pan hon ham. Fel mong mong hon e. Chang hi jan kivodoh hi. Tunia dinga lou neipu Upa Luna, Mulding Gorkha Christian Church a dinga, ama hi upa jong ahin, chuteng le tunia dinga changvohna dinga lou neipa, kei dia kapa jong ahin, ama hi tunin lunggel themkhat ga dong u hitin, thu jong ga dong u hitin. Tunia thakon jat hi ahile, kei hetna na mi 50 a kahet hin, chapang abona sima. Jongle kanu le kapa hin tukum a hi chang hi tin ijat atu a. Chuteng le, ipi ipi ti ham ti chu question neocha kahin doh ding ahi. Ahile hepa tunia tha houbung mi hen lang sah le lhanga hung hijongle koi tabang hijongle hung kalsong ho jouse chunga nakipah hinam? Kakipah mama jeng e, hung kon ho jouse Pathen in phatthei boh u hen. Ahile tunia hi insunga ichate, ahilou le nachate, natute kikim lou hi lung nagel nop mo nasam, ahile aumnau mun cheh a boi jeh uva hi nahet them jeng a? Ahung lou ho jong, ahung tabanga kagel ahin, ahung thei ho chunga jong kakipah in, ahung thei lou ho chunga insung mi ho jouse chunga kakipana thu chomcha kaga sei ahi. Ahile, kanao teni, gamchom a um teni koma ipi naga sei nom ham? Tu le tu dinmun hin sei ding jong chu um hih nan chin hijongle ol le kin le kang le seipeh tang kate. Ahile, tunia chang ivoh hi nalunglhai nam? Tijat ila doh hi. Kalung alhai mong mong, Pathen phatthei bohna kidang tah, chang le mi ma Pathen eiphatthei boh jeh in Pathen min kathangvah kit e. Ahile, chang hi abona tin ijat mong mong ila doh uvem le, hepa? Chang hi tua hi alhuh lou neocha khat aum nalai in hiche hin kisim henlang 150 vang chu hung val ding dan ahi. Ahile kipa um e na, Pathen phatthei boh uvin tin, damsot utin, tunia natong ho hen lang, koi hijongle hung kalsong sopi u le nao ho ahin, kanu le kapa ahin, kanaote ho ahin, ka ute hon bonchauva Pathen eiumpi tan kakipah e, tunia dinga vlog hin ve ho jouse nabonchauvin. Bye bye. Tua hi in lang kache u ahitan. Chu khu lai kimu khu sung ahitai. Kanu le kapa chenna khu ahin. Pa chu koi lou ham? Ijat voh doh vai. Asei lou. Bena du du.